Phirogui thangni tamni kifil phai jedino nungano hamjage na shilejagui yakari kalangmani jedino nungano sajagi angui khukti musui kalangmani tamni kifili phai tabo nini bagi ani bukhawo jaga karikha agio nono ang asuki hamjangmariwo nungle o hamjangmarongno bebakse jainang yakhayo nungba sablasa I duniyawo nung shimi de borok hinai tabuk tangai taisa kifili phai Khanadi angbo sawi mano I duniyawo gobang mano tongo naithokbo tongnai kahambo tongnai sitrabo tongnai phiaba bukha kaham manani belaino koktugo tabuk ni dino kebo kubi hamjangmariwi hamjagya kubi hamjangnai borok manani hinkhe oro niya tongo kubi hamjangnai borok 100 jonawo 5 jona omo haise tabuk ang nono sana musongmani khe omose nungba kaham mankhana blasa ani saite bo naithok bukha kaham borok kaham nono care khainai nono respect khainai mankhana bla angsi nono care khaya ani bukha bo hamya fo tamo fangba jatre pot khaino nungba no hinka blasa tabuk o sitra borok no tangai taisa samungna khanadi nung jese phano map sandi angte map khai manglak kogono tongo khanaye de nung tamsi hinkamo mai kumunchaya samgundak janai nono de angna karinai jibono phano nono ang map khai meya nung hai borok no de ang taisa ani laibo dafinai for khaya phaltu borok tini ang bai khana buibai ten dino tei masabai nini tomung samung ang sawi man tong duk de ang banono taisa nafinai kuno dorkar nangya nung hai phaltu borok no selfish borok no